Tallinna inimeste palgad on aastaga pea 8% tõusnud, kuid reaalpalk langeb nii kiirelt, et ostujõud on inimestel siiski väiksem kui enne majanduslangust. Reaalpalk näitab meile seda, kui palju me suudame saadud palga eest tooteid ja teenuseid tarbida. Seekordsel Tallinna restoranide nädalal osaleb rekordarv pealinna parimaid restorane. Valikute seast ei puudu ka jätkusuutlik toit. Tallinna lennujaama eriline sisekujundus ja hubane olemine meeldib kõigile, kes Tallinna reisile sattuvad. Lennujaam tunnistati Euroopa parimaks. Tere õhtust, sõbrad, teisipäev, 7. märts, Tallinna uudised. Võrreldes aastatagusega on eestlaste keskmine palk küll tublisti tõusnud, kuid reaalpalk ehk palga ostujõud on sama kiirelt kahanenud. Ka inimeste säästud hakkavad lõppema ning Tallinnas suureneb absoluutses vaesuses elavate inimeste arv igakuiselt. Suur hinnatõus ning kõrged intressimäärad on Eesti inimeste rahakottidele põntsu pannud. Keskmine brutto kuupalk oli 2022. aastal Harjumaal 1834 eurot ehk 7,8% kõrgem kui 2021. aastal. Kuid keskmine reaalpalk langes 8,8% jäädes 1358 euro peale. Reaalpalk näitab meile seda, kui palju me suudame saadud palga eest tooteid ja teenuseid tarbida. Reaalpalga järgi näeme, et kuigi keskmine palk järjest kasvab, on inimeste ostujõud siiski väiksem kui enne kriisi aega. Tallinnas on toimetuleku toetus saavate inimeste arv aga aastaga kasvanud lausa 5 korda. Eelmisel aastal 11 000 peret Tallinnas on saanud aasta jooksul ühe või mitu korda toimetuleku toetust. Ja toimetuleku toetus on toetus, mis tagab minimaalselt vajadusi. Hetkel on riigi poolt kehtestatud toimetuleku toetuse piir 200 eurot, kuid tänaste hindade juures algavad probleemid juba ammu enne seda piiri. Aga need pered on hädas praegu ja kui see toimetuleku piir oleks veel suurem, mida ta tegelikult peaks olema, siis neid perede arv oleks meil ka suurem. Siiski on ka alasid, kus brutopalk on tõusnud ka rohkem kui 8% ning nendeks on just valdkonnad, mis COVID ajal tugevalt pihta said. Viimase aasta jooksul on kõige suurem tõus olnud majutus- ja toitlustusalal ja töötleva tööstuse tegevusaladel. Kõige madalam tõus on olnud siin muudel teenindavatel tegevustel. Tarbijad on pikalt hoidnud üleval Eesti majanduskasvu, kuid palgatõusust enam ei piisa ning nüüd on ka perede säästud lõppemas ja kallimad kodulaenud ja hinnatõus on tekitanud raskusi paljudele. Tallinna lennujaam tunnistati Euroopa parimaks lennujaamaks. Reisijad üle maailma ütlesid rahulolu küsitluses, et Tallinna visiitkaart Tallinna lennujaam on kõige mugavam ja hubasem kogu Euroopas. Airports Council International World koostöös reisitehnoloogia ettevõttega Amadeus tunnistasid Tallinna lennujaama Euroopa parimaks. Seda siis 2-5 miljoni reisijaga lennujaamade seas. Reisijad annavad küsitluse raames tagasisidet. See tähendab, et reisijad hindavad lennujaama saabumist, check-inni, julgestuskontrolli, söögikohti ja palju muud. On lausa 30 erinevat aspekti, mida lennujaamade puhul vaadatakse alates siis lennujaama saabumisest, reisijate lennule registreerimisest, julgestuskontrollist, kauplustest, puhtusest. No tõesti, seal on väga palju neid aspekte, mida vaadatakse. Juunis avas Tallinna lennujaam iseteenindusliku pagasiloovutuse Airbalticu ja SAS-i reisijatele ning septembris uute väravate ala koos iseteeninduspoega. Lennujaam investeerib modernsetesse käsipagasi läbivaatusseadmetesse ja automaatsetesse lennukile suundumise väravatesse. See, et me oleme eristume ikkagi teistest lennujaamadest selle kodususe poolest. Me tahame olla hubaseimad lennujaamas ja me usume, et seda me ka täna oleme. Lisaks oli Tallinna lennujaam üks viiest maailma lennujaamast, mis sai auhinna pikaajalise hea töö eest. 2006. aastal käivitatud ASQ on maailma juhtiv lennujaama reisijate rahuloluprogramm. Selles osaleb ligi 400 lennujaama 95 riigist. Nõmme linnaossa Ilmarise välijõusaali kõrvale on plaanis rajada uus moodne tänava spordipark.
13 aastat tagasi rajati samasse kohta rulapark, mis pandi pärast valvimist põlema. Park siiski taastati. Tänavu on aga kavas veel vingem väljak noortele luua. Skatepark on spetsiifiline sportimise ala, mis koosneb erineva kõrgusega elementidest, kaartest, kallakutest, torudest, äärtest ja seda saab kasutada erinevate liikumisvahenditega nagu rulad, tõukerattad, BMX-rattad ja rulluisud. Olen neid joonisid läinud küll ja näen, et lõpuks minnakse ka seda teed pidi ehitada puidurempe, mis meie ilmastiku tingimustes lihtsalt ei kesta kahjuks. Mina olen siin skateparkis käinud sellest saati, kui see valmistati. Algus oli väga lahe, aga lõpuks oli näha, et iga suve, kui seda parandati, see ei olnud väga jätkusuutlik enam, et see läks järgmine aasta kohe samamoodi katki. Tänava spordiväljaku terviklahendus Nõmmel on planeeritud viisil, et atraktsioonid sobiksid kasutamiseks erinevatele tänavaspordialade harrastajatele erinevates harrastustasemetes. Park on suunatud eelkõige noortele ning tänavaspordi huvilistele. Ekstreemsport pürgib üha enam ja enam olümpiaaladesse, et rula meil seal juba on. Et meil oleks vaja, et meie sportlased jõuaksid pildile, aga kuna meil ei ole võimalusi treenida, meil on 4 aasta aega, mis siis piirab väga suuresti meie sportlaste treenimisvõimalusi. Tallinnas on ainult üks siseskatepark, kus nad saavad ennast treenida, aga see jääb väikeseks. Me tahame, et noored liiguksid rohkem. Ja kindlasti on see nagu asi, mida peaks linn ja üldse Eesti võibolla nägema, et see on tulevik ole, nagu Kadri juba ütles. Uus Ilmarise tänava spordipark sisaldab betoonist monoliitset rulaparki, asfaltkattega pumptracki ning korvpalliväljakut. Koostatud eskiisi samamoodi nii-öelda tegemisel olid noored kaasatud ja ka täna tegelikult noorte keskusest inimesed tulevad siia, et vaatame koos veel plaanid üle ja kui nüüd vaatate seda saadet ja mõtlete, et märtsikuus lumi on maas, et millest te räägite, siis tegelikult mida varem alustame, seda kiiremini saame ka valmis enda asjadega. Vana sadama trammiliini ehitustööde algus lükub külmakraadide püsimise tõttu edasi ning vähemalt käesoleva nädala alguses Tallinna kesklinnas liikluspiiranguid ei kehtestata. Gonsiori ja Laikmaa tänavad jäävad kuni ehitustööde alguseni avatuks. Bussiliiklus on tänasest alates plaanipäraselt ümber korraldatud. Ilmastiku olude paranemisel on ehitajal võimalik töödega alustada paari päevase etteteatamisega. Tööde algusest antakse operatiivselt teada. Vana sadama trammitee veebilehel tallinn.ee/vanasadamatramm saavad ühistranspordi kasutajad detailse ülevaate bussiliinide ümbersuunamistest ning autoga liiklejad leiavad liikluskorralduse infot koos ümbersõiduskeemidega. Juba 19. korda täitub Tallinn nädalaks parima toidu ja toidukurmaanidega. Laupäeval algaval Tallinna restoranide nädalal saab nautida nii lõuna kui õhtusööke tavapärasest soodsamate hindadega ning pakkumisest ei puudu ka keskkonnasõbralikud toidud. Tallinna restoranide nädalal leiab restoranide menüüst ka rohetähisega roogasid, mis tähendab, et toit vastab vähemalt ühele kriteeriumile. On see vegan toit, mahetoit, rohuma, metsloomaliha või jätkusuutlik kala. Smakk-restorani peakokk armastab väga kala, sest Apo-restoranide nädala menüüs mitmed kalaroad nagu puiabas, mereannisupp ning meriahven koos safrani ja risotoga. Siin on need meriahvenad, mis lähevad ka restoranide nädalal siis käiku. Mida sellest teha saab? Et kui hea kala see on? No, see on väga hea kala. Esiteks ta on värske, mõnus, kergelt magus. Ja kui seda üle ei küpseta, siis ta on hästi hõrk ja väga hea. No, kergelt praadides, et ta ise nagu läheb edasi ja küpseb ise. Rohetähist antakse Tallinna restoranidele eelmise aasta lõpus Tallinna linna eestvedamisel, et teadvustada, kui suur mõju on toidutootmisel keskkonnale. Seda enam, et Tallinn kannab selle aastal Euroopa rohelise pealinna tiitlid, on oluline pakkuda ka toidukultuuris jätkusuutlikumaid valikuid. Samas Maki peakokkaga tõdeb, et ainult Eesti toorainele oma menüü üles ehitada on keeruline. Mis praegu Eestis, mis me saame? Ainult liha saame. Muud asju ei kasvatata ja ei ole hooaeg ja me ei saa nagu hooajast kinni hoida niimoodi, et ainult Eesti asjade peal nagu tööd teha. Et see on keeruline? No on, jah. No, see on võimalik muidugi, aga siis sa pead loobuma ka teistes headadest asjadest.
Tallinna restoranide nädal algab laupäeval ja endale meelepärane einestamise koht on võimalik välja valida 78 restorani seast. Toidu nautimiseks tuleb kohad ka eelnevalt broneerida Tallinna restoranide nädala kodulehel. Naistepäeval 8. märtsil kell 19.00 annab Tallinna barokkorkester Mustpeade majas naistepäeva kontserdi. Kavas on 17. sajandi Itaalia naisheliloojate looming muusika naistele ja naistest. Aga ühe kingituse teevad korraldajad meie kõige noorematele. 8. märtsil homme kell 16.00 on Mustpeade maja valges saalis avatud proov, mida on lahkesti kuulama kutsutud kõik, kes tulevad koos eelkooliealise lapsega. Sel juhul on sissepääs ka tasuta. Tallinna barokkorkestri tänane koosseis ühendab endas muusikuid kõikidest tuntumatest Eestis tegutsevatest varajase muusikaansamblitest. Lisaks mõned pillirühmade kontsertmeistrid Ersost, Estonia teatriorkestrist ja keelpilli mängijad Tallinna kammerorkestrist. Tallinna raekoda oli täna eriliselt emotsioonide rohke. Linna kõige väiksemad kodanikud said kätte oma esimese tunnistuse, vastsündinu nimetunnistuse. Tallinna raekoda oli täna rõõmu ja päikest täis. Pealinna kõige pisematele anti pidulikult üle nimetunnistused koos piimakruusi ja pudrukausiga. Lapsevanemad peavad nimetunnistuse kätte andmist just raekojas vägagi tähtsaks. Loomulikult on tähtis päev, et ikkagi esimest korda endalgi raekojas ja loomulikult beebiga koos kuhugi minna, see on alati eriline. Palju neid unetuid öid on sul olnud? Alguses ta ei teadnud, mis on öö ja mis on päev, aga siis alates teisest kuust me magame 10 tundi, nii et jee! Kuigi nimesid on maailmas tuhandeid ja võiks arvata, et selle õige leidmine möödub kodudes ilma suurema tülita või peavaluta, kaalutakse õigeid variante pikalt. Tahtsime midagi sellist maailma nime leida otsida ja siis leidsime, et Diana kõige väga. Meil on olemas Diana vana kreekas nagu müütist ka ja tegelikult meile meeldis nimi lihtsalt Diana väga ilus ja praegu me kuulame selle nime väga harva. Esmakordselt toimus Tallinna raekojas vastsündinute nimetunnistuste pidulik üleandmine lapsevanematele 10. mail 2002. aastal. Rõõm on tõdeda, et laste arv Tallinnas jätkuvalt kasvab. Lapsi meil on palju ja me ootame veel. Tuleb tunnistada, et ma olen käinud siin erinevatel üritustel, aga see on muidugi kõige positiivsem. Ja siin saab väga palju sellist erilist energeetikat kogeda. Pealinna populaarsema tüdrukute nimed eelmise aasta novembrist kuni selle aasta jaanuarini on Alisa, Eva, Sofia, Olivia ning populaarsemad poiste nimed Mark, Hugo, Lev, Maxim ja Christopher. Riikliku ilmateenistuse prognoosi järgi tuleb lähipäevil kuni 16 graadi külma, kohe ka lähemalt. Ööl vastu kolmapäeva on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -3 kuni -5 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, ajuti sajab lund võib tuisata. Õhutemperatuur on -0 kuni -2 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on peamiselt pilves ilm. Öö hakul sajab veel hooti lund, pärast keskööd saju võimalus väheneb. Õhutemperatuur on -5 kuni -8 kraadi. Päeval on ilm sajuta, õhutemperatuur on -2 kuni -5 kraadi. Ööl vastu reedet on pilvi vähe ja ilm on sajuta. Õhutemperatuur on -12 kuni -15 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -2 kuni -5 kraadi. Head sõbrad, see oli teisipäev 7. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!